Mae'r gêm yma i Bellamy yn enfawr. Mae'r sgript fi'n teimlo wedi cael ei sgwennu i Bellamy. Chwarae i Lerpwl yn erbyn i dîm Caerdydd. Mae dal yn byw yn Caerdydd, mae teulu fe yn Caerdydd. Nath e chwarae i Caerdydd tymor diwetha. Fe yw chwaraewr gorau nhw, sy'n ni'n gweud, heb os. Sdim adeg da i gael blip. Ond, falle maen nhw wedi cael yna mas o'r ffordd. Falle neiff yr gêm yma yn Wembley nawr roi hwb i Caerdydd. Mae'n one-off, fel maen nhw'n gweud. Yn erbyn un o'r dîmau gorau Pryden. Ond mynd beth yn gallu digwydd o fewn 90 munud. Ac mae Malky reolo newydd Caerdydd. Mae'n dod mewn, mae'n gwneud gwirthiau. Nath e golli 12 o chwaraewyr ar ddechrau'r tymor. A mae wedi dod â'r grŵp newydd yma i fewn. Maen nhw wedi gelio. Mae'r ffordd mae Caerdydd yn chwarae ar y cae yn hollol wahanol. Enghraifft, mae dy Caerdydd nawr plan B, plan C, lle oedd os oedd pethau mynd yn anghywir i Dave Jones, doedd dim opsiwn arall. Oedd e'n jyst yn sefyll pwdi, plethu breichiau gyda Malky Mackay. Mae'n licio newid, mae'n licio rhoi opsiwn eraill. Felly, maen nhw'n holl o wahanol. Y ffordd mae Malky ar ochr y cae, mae'n rhoi signalau, mae'n gweiddi, mae'n dangos fwy o emosiwn. Dave Jones fel o'n i'n gweud, sefyll, pwdi. Felly, mae Malky wedi bod yn chwa o awr iach. Chwaraewyr allweddol ar y diwrnod heb os nac o'n i bai sy'n ni'n gweud Peter Whittingham. Mae popeth mae Caerdydd yn neud yn mynd trwy Whittingham tymor yma, a yr un peth tymor diwetha, mae'n allweddol, ffordd mae'n pasio'r bêl. Os mae Lerpwl yn stopio Whittingham, maen nhw'n stopio Caerdydd. Mae'r big game experience fel maen nhw'n gweud gyda rhywun fel Kenny Miller. Tom Heaton i ryw raddau, dwi'n meddwl chwarae'n gyson i Caerdydd yn y gyngrair, ond mae wedi chwarae ym mhob gêm yn y Cwpan, a nath e safio 2 cic o'r smotyn yn yr gêm yn erbyn Crystal Palace, felly mae e'n mynd i gael ei gyfle yn lle Marshall. O ran falle teimlo'n gyfforddus yn Wembley, sy'n ni'n gweud mi fydd Caerdydd yn teimlo'n gyfforddus, achos maen nhw wedi bod yna 4 gwaith allan o'r 5 mlynedd diwetha. Yn erbyn Barnsley, yn erbyn Blackpool, yn erbyn Portsmouth, a nawr yn erbyn Lerpwl. Dyw Lerpwl ddim wedi bod yn y Wembley newydd, sydd yn beth odd i feddwl. Maen nhw wedi chwarae yn Ffeinals yn Stadiwm Millennium, ond y tro diwetha o'n nhw yn Wembley, oedd pan o'n nhw'n gwisgo'r siwts wen, y Spice Boys, Jason McAteer, Mae Rhydian, Fowler, yn erbyn Man U, a dyn ni gyd yn gwybod beth ddigwyddodd yn y gêm yna. Misio cant yna. Mae mhen i'n gweud Lerpwl i ennill yn hawdd, a falle 2 gol i 1. Mae nghalon i'n gweud Caerdydd, falle i sneacio i gol i ddim, falle Anthony Gerrard yn torri calon Steven Gerrard ar y diwrnod, ond na, mae'r sgript yna i Bellamy i falle sgorio hat-trick pwy oer, ond gen i weld, mae'n mynd i fod yn achlysur anhygoel, felly pob lwc i'r Bluebirds.